basuo nan beko kini, ditandai sinan nan bapangka, jo malah karajo nan bapokok. Dicari ari nan baiak, jo malah katiko nan elok. Antah kok ari ko nan baiak, antah katiko ko nan elok, sadang cuaco bungo kambang. Sauah tatagak angin pun tibo, anjuang balayia di musimnyo. Capeklah hari sahari tadi, makonyo malam samalam kini. Disuruah nan mudo bacapek kaki, baingan tangan malikek janjang, manapek banduak, kok jauah di makanan surek, dianti makanan pagi. Kamujuran dek kami sinan nan bapangka, jo malah karajo nan bapokok, namonyo kini jikok basumandang kami. Nan jauah lah baturuik, nan dakek lah tibo, malah turun di tangga nan 15, taselo dari rumah gadang nangko. Imbaan daripado itu, marusuah nan manggamang dek kami sinan nan bapangka, jo malah karajo nan bapokok taradok basumandang kami. Aia kok kurang tasapo, duduak kok kurang capek tababasokan. Duduak kok kurang susun nan bak siriah, kurang motok bak pagaran, kurang lirik nan bak jaguang. Nan patuik ka tapi ko takatangahkan, nan patuik ka tangah ko takatapikan. Ipa jo bisan ko tapadakaikan. Kok nan ka mautangan ka sinan nan bapangka, jo malah karajo nan bapokok. Yo ndak dibari suko jo rila, sakian salam pado Datuak. Bilanglah tu. Yo. Itu bilang. Iko bana dipulang, Datuak. Ah, sampai, Datuak. Namo di Datuak biaso kato bajawab, di gayuang biaso makanan sambuik. Di duduak banan tuo, bajalan banan kodo, ka tida dapek malengong, ka suok dapek mancaliak. Diambiak kato jo baiyo, diarak rundiang jo mupakat, manunggu ambo jo panitahan, kan bana baitu, Datuak. Ndak nan marusuah nan manggamang dek ambo, kato sorang ko ndak ka Datuak mulai, kato duo tigo ka Datuak baiyokan. Salai kato sorang ka Datuak mulai, kato duo tigo ka Datuak baiyokan. Lah di dalam bari jo balabeh, lah di lingkungan adat jo pusako. Lah jalan luruih nan batampuah, lah jalan pasal maturuik, insya Allah mananti kami tu. Nanti tu. Mana tu? Minta tu. Antaro Datuak kami bayi karantian datang di Pamangkan manjadi bulek bilang pita. Tapi manusia memang di kami tu mengikuti ini. Kumpul kami lah kan jalan ke rumah, tapi kami mengikuti ini, yang masing-masing lah jadi tak. Nah, kalau lah sasuai bantuak ka janjang tu, kalau lah di lakuak makanan tamang tu, nah, lahia samo kito ka baruang ka muko, nan batin samo kito pulang ka dulu tu. Ah, insya Allah kami lanjutkan nanti. Iyolah, Kak. Iyo. Mati ni pakai apa ni? Ah, itu betul. Manjadi mandi pinjam mandi. Oh, iya. Mandi kan. Lubang. Bangke inggo andi di pantai tadi tapi tu. Baru dekat tu ya. Ini tas, ya? Piro? Piro? Tas. Jet Angkasa. Iya. Minta tu. Ya. Indak basibak jo baciciak, indak baibo jo bakeh. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa di batuah, nan tahu cadiak pandai. Cadiak sampai batanyo, pandai sampai mangguru, tiang adaik sanjualian, panyuang panji marabanyo. Sanjuan iko dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Paumpamo kayu gadang di tangah poso, baulek di mago-masan, badan cupak digantang, barantiang bari balade, bari bubuah bungo di adaik, babuah kato malam. Dapek basolo di uriaknyo, dapek basanda di batangnyo, dapek gantungan di pananyo. Sampai kapado Imam Katik, Reng Ulana, di Tuanku nan tahu halal nan haram, sarato sah nan basa. Nyo gendeng ati lembago. Lalu kapado Ampang Limo, Manci Pagai Adat, Karaeng Kokoh, nan tahu angin nan batiup jo ombak nan basabuang. Tahu jo rantiang ka mancucuak, tahu kaadaan ka maimpok. Sampai ka mamudo nan capek kaki baringan tangan. Aso talangkang jo sudah, kiki muko naniak, nan tahu raso jo carito. Lalu kapado Lombo Kanduang, Kapek Rumah Gadang, Sumarak nan Kampuang, Intan Nagari. Ko iduik sampai banangka, ko mati sampai naniak, ko nondong, ko nondong panji ka sarugo, ka payi panji ka Madinah. Abang pulo rumah nian, urang duduak di sukatan. Kali rawang, pulo limbang, manusia mati tadi, pagawa mintak ditimbang, padoso angku lah tadi. Bukan tabilang malangkah, tabilang ka manusia urang, bukan tabilang pandai. Tabilang tu banyak karajo urang tangga. Apo nan jadi bana di ambo, di kami, Datuak di pihak kami, sayo Datuak, nan datang dari Sukapuyang manuju Sungai Napai, maantarkan anak-anak kami. Jadi, iko lah Datuak ditunggu dengan bukakan pintu, paduduaklah kami alakak, paduduak samo tibo. Baa namonyo di sini, Tuak? Paduduak kami lah pado tangkenyo, Tuak. Lah kiro kapalo tu, kami nan datang maantar kamanakan kami bacampua puji mudo. Waduh, salah weh, Bang. Ah, cakap tu kan kita beri sepuluh lagi, senang juga. Oh, lah sampai tu. Oke, tu lah. Pihak sambah jo titah, ketek nan diam bagadang, randah nan dianjuang tinggi, taratik jo majilih, lelo jo sopan, maaf mintak jo bana Datuak Jalang. Adapun kabanaran ka dilaluan kabake Datuak, iyo tasuo nan beko kini ko Datuak mangaji lah dari ali, lah baretong lah dari rusuh. Satitiak pantang jo lupo, sapatah indaknyo tingga. Adapun nan manjadi buah panitahan dek Datuak, iyo sapanjang buah panitahan kami tadi, kok kato lah bajawab, gayuang lah basabuik, malah turun dari ranah tunjiang, lah taselo di rumah gadang, lah napa sampai iko kini. Imbaan daripado itu, kok duduak lah basusun bak silia, kok tok bapagarang lah balirik lah bajaguang. Nan patuik ka tapi lah ka tapikan, nan patuik ka tangah lah ka tangahkan, pokoknyo nan ka tangan ka cilang bapangka, karajo nan pokok iyo ndak ado nan ka diupek, jan ka mangecek upek, mungkin puji nan mulia ka mano tu, tu. Ndak, kalau lah tibo itu, nan lahia samo kito baruan ka muko, nan batin samo kito pulang ka Allah tu. Masa, ayo, dituruik lah cara nan kaduo tu, ah. Ada kartu kuat. Ada yang bagi. Biaso je lah. Jan apo, apo, ndak apo, ndak apo. Ndak ado dah. Ndak ado dah. Jadi lah panjang lah. Tes ini ya. Yes. Saya ndak colok ka sinyak dah. Lanjuik lah. Masuk. Dik, dik, dik. Ndak, dek, katik kasut tu, TN. Katik kasut tu. Nabi Allah, Nabi Agak aja dah. Jadi kasut tak nak. Iya. Kami lah badokek juo tu. Taranak rancak, taranak. Allahu Rabbi, bak Tuhan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, tuan saudara, assalamualaikum nan ka dalam sidang. Mulonyo kami nan baru datang ditapati rumah lah panuah dek urang. Oh, sagalo lampu lah sudah dipasang, eter di langik-langik lah sudah tarantang. Mamak nan pandai batenggang, mananam rubiah sarato jo janang, atau manatiang carano jo pinang. Tambah lagi timbakau jo rokok, kok ado dapan nanti lah sadang elok, duduaklah barapo, makanlah basantok, sagalo si pinonton nan talabiah arok. Baraso ka mandanga bunyi nan elok, di siko lah kami ka kumari sansaikan, mangaji adat kami tak pandai. Oh, di siko lah lamo darah pakai, sabalun nagari ado babalai-balai. Tapegang di pangulu, manti jo pagawai, di siko lah kami ka kumari rumi. Oh, kan mangaji sarak alimu tauhid, di siko lah lamo sarak nan pacik, sabalun nagari ado bamusajik. Tapegang dek imam bilal jo katib, antah ko ka Cino manjua pinjai, antah ko manukuak garam ka lauik, antah ko ado untuak tasapik ka dalam lubang jarum pinjai. Sabuah lagi pasan pangarang, ko jauah bajalan lah banyak dipandang. Lah banyak dirasai, umua ko panjang, mukasuik hadirin di malam sekarang. Nan dari jauah tamu lah datang, nan dari dakek lah bahimpun, sekarang lah baduyun-duyun ka rumah nan gadang. Andak mandangakan curito si Lawa Dulang, antaro kami nan duo pasang, iyo Langkisau jo Jadang Kasa di malam sekarang. Ko si Lawa Langkisau diumpamokan urang, umpamo bak balai kota Padang Panjang, balainyo rami pagi jo patang. Bak ibarat bendi jo kareta loyang, nyampang ko ado kawan nan manumpang, bia ka pai atau ka pulang, nak babendi rancak, nak bakudo gadang. Busiahnyo nak matah, larinyo nak kancang, tatapi dalam kisah untuangnyo malang. Bendinyo buruak, kudo patah pinggang, lari manekuik dek panyakik jo malang. Lari tompang. Dek suaro lah jauah ka kurang-kurang dek yo. Salamaik tibo. Salamaik datang. Mandanga silawa dulang ni yo. salam kana ganti, lele basilek jo baso, ayam molai, ganti siriah pinang. Ado sabuik ketek yang dari galeri yang ado tu, minyak bagian kan itu. Anu, Karmawang ni. Kalau boleh pandai dia tu, yang baru tahu. Ya. Ya. itu kito lah basalahan jo kalau dipandang. Urang yang waham lah pandang tasampai lai ka lah pado Tuhan. Lai sasek lah jalan lah jangan bagitu. Kito sekarang disatukan tali ka tampek lah dek barpegang. Iyo, supayo nak takuik wujuik di adaik. Ini di mano inggo, jo kalau lah tarabang, ko lah balum tarang. Bagitulah dek jalannyo lah kapado guru. Handaklah tanyo lah karano jalan. Banyak simpangnyo janji ko sampai lai ajal ko tibo. Lah di dalam kalu tak pandai barkato mangucap kulimah. Indak biaso makna kulimah, ka mano pulangnyo. Onde, adapun makna lah dek kulimah Tuhan. Kalau ka ateh, iyo lai tarhambur nan tan. Kalau ka bawah, oh, takasiak bulan. Makna kulimah maliputi alam, maliputi tubuah. Nyawa lah jo badan jo kalau dipandang urang lah dek yang bijak. Di mato lah di hati tampak saparano lumpuah. Mangko lah bajaja saparano buto, mangko lah ka manampak. Iyo, samparano mati ai mangko bagarok. Ini nandai tando lah alamat, parahu lah ka batulak. Angok dan lah gontai, oh, nanyek lah melak ombak. Lai paham tala-tala, wahai sudaro. Andai dan tolak kanalah diri, lai pandanglah Tuhan. Lai cubolah uji, lai batu jo intan, lai timbanglah batu. Barek jo ringan, kaputusan pandang lai ka lah pado Tuhan. Kaputusan alam mulai kapado iman. Lah iman dek hati, caramin dek Tuhan. Itu buek dek kito, fi'il dek Tuhan, dengan dek lai sifat dek Allah, lai batin dek ihsan. Lah jadi rasonyo dari soal pengajian. Ko labiah dari itu, ko ilang panyuruikan, lah dalam puntuang lah hanyuik, oh, api lah padam. Balik juru tulis bajalan lai kapado siapo, kan kito tanyokan. Lai ko ombak lah dalam pulang, hai kapado lah dalam lautan. Kalau lai nyo lawik kito jadi lai kan sampai. Lai salamo lah dalam monyo lah dalam tidak lah dakan karam. Lai bagitu bana di dalam pengajian. Lah di dalam lah pengajian, lah di agamo, lah di Islam. Sabana kaji lai dipakaikan. Ko sabana-bana lai kaji lah dipaham. Bagitu bana pado lah ini malam. Ya umbi, ya itu nan punyo paham, delai urang nan ampia. Oh, kapado Tuhan. Ampia iyo sakali dari tali rangkuangan, lai sakadar pengajian lah kami bayangkan. Sakian lah dulu dari kami nan baduo. Delai dari lah dalam kisah lah urang bari lah dek banamo. Alah sakali sorang mangambang curito. Onde lai jalai angkasa nan mulo lah paratamo. Sabagai tuan rumah iyo pado malam nangko. Si pokok si pangka lah di rumah nangko lah di Sungai Nyo Jambu. Oh, iko namonyo. Di Sungai Nyo Napa, iyo namo kalaunyo, namo sukunyo, oh, di tampek nangko. Basilawat lah dinyo bana di rumah batingkek duo. Iyolah di rumah lai nan gadang, lai nan gagah samparono. Delai alek nan di siko. Iyo ai lah samo denyo jaleh dek dunsanak, iyo ai nan di siko. Talabiah lai, labiah lai Bapak Datuak, Bapak Guru nan balilik ai kupiahnyo. Lah samo yo dek nan lah denyo hadir, iyo di rumah nan gadang nangko. Yaitu jo uwan ai denyo kito, uwan uwa atau uwan Anuar jadi juo. Iyo sabagai nan urang tuo, iyo ai ne mano mandi siko. Lah sanang di dalam ai denyo hati. Lah sajuak di dalam ai kiro-kiro. Kok dicaliak-caliak si pinonton lah hadir, iyolah kasamonyo. Sagalo yo dek nan lah denyo walek lah duduak di rumah ai tanggo nangko. Nan jauah di layang ai nan kana surek, nan ampia carano dek lah tibo. Bia bakorong ai dek bakampuang, tetangga bakuliliang samato-mato. Sanak lai dek mayo dek sudaro, baki sarato ai nan jo bako. Bialah kaum nan jantan-jantan, sarato hai kaum nan tino-tino. Lah samo jo samo nan manghadiri saruan si pangkayo nan di siko. Basilawak di tapi jalan rayo, yaitu di rumah batingkek duo, nan basuku dek Sungai Napar, dek nan ka balah baritonyo. Memang dakek o dek jambatan, dakek si Bonce kan jadinyo. Sumandonyo dari Piliang ka babarito. Kami ucapkan selamat datang, kami ucapkan selamat tibo. Lah samo yo samo nan dek barahadir, kito ai pado lai malam nangko. Basilawak di sungai dek jambu nangko, lah rumik senjang kamari bedo, dek nan dek kami lah dibuweknyo. Karano nan mancaliak silawak dek dulang di malam nangko, dunsanak-dunsanak atau dek kawan ai kawan sajo. Sarato yo dek nan lai adiak-adiak kamanakan ai banyak pulo. Kito ka labiahkan ai pintak ai dek jo pintu kapado Jet Angkasa di malam nangko. Nan sabagai iyo nan kito undang tamunyo pado ai malam nangko. Iyolah jadi dahulu. Dari kami nan baduo. Yaitu dari nan Langkisau lah urang bari lai banamo. Labiah lah dek kurang, iyo maaf lah kami pinto. Barupuang ari lah malam juo, nenen den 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 lah lari malam.